Obo hwnkha hwnkhe tabuk horni 11ta, 11:30 do. Je chwng bai uskang shopping khaina thangmani Khumulwngo ta Jwranya Khumulwng norok nukho na. Hwnkhe bini Kalbari te tabuk. Hwnkhe tabuk jotono nainai. Je chwng chamani, je bini je decoration tongmani amono chwng tini horo nailai sinai. Tabuk to bohot hor. Tabuk time naigana 11:56, 12ta tamno naikha. Omo khe mwnai, mamu, omo mwnai no, yang bo mwnai no. Chwng oro tang bai pajona. Mister Montu Debbarma ni Kalbari o. Ngo message tongo. Tasing tamo rwchap tong mamu na? Gulab bubar ni sai naithok mungo hwnmani. Nong no kaisa koimung khe chwngno ani o channel no share khaidi, like khaidi, subscribe khaidi, tai je video kwtal kwtal kokma nongno description o link ri rinai. Mwnwngya da musong. Tasing tamo rwchap tong mamu na? Gulab bubar ni sai naithok mungo hwnmani. YAS, Yes Raj RSJ. Yuvraj na? Yes Raj se? Yes Raj no sini. Yes Raj. Sini. Chwng Kalbari phailai khe de mamo? Tole tongthogo na sin jora te. Ya ba. Potato, alu, Kokborok bai omo alu hwno hwnkha khe, mui songmani no hwnkha khe, wngkha aundru hwno do hwnkha khe, English bai hwnkha khe remix fry hwnai bono. Remix fry, oh. Remix fry means sapulwi baja khai songjak, amono remix fry hwno do. Rang. Sade. Ai mamo, bo remix fry bujiya po. Abo. Abo nang chumi remix fry bujiya. Mix fry rok le khna ka he da. Mix fry buji kha, remix fry means fry le bujiya ko. O tun nang ka ang kari udo. Ang nang kari o, mane nung no ta amone ma sana new version khai ta na. Remix fry means hando. Aman di remix, remix. He da. Tai kisa kwtal ka. Joto manwi no sapulwi baja songwi. Baja khaiwi songjak mui. Ang dor phan chakhe man songkha tobo. Joto manwi no sapulwi songjak mui, baja serwi songjak mui. Serwi songjak mui no hwno remix fry. Mane khe joto jaga ni songjak. Last hwnkha ang masuk rwnai. Tongo. Rabra o aluk tongo. Last o masuk rwnai. Tak remix kata. Tamna bai. Tamna. Tamna. Mane bo ha? Ana mane bini bai si. Bo sanai bela ha. Moi ban moi ni batang sanai. Bor sato. Tamna. Koi ni borok no sinai tongo. Borok program dino. Mane bono naituk suka mai. Hai misti, o bino misti, bino tek, tek, dui tek lang de. Tek lang de. Bye. Khe o, tamo khe o kwenyani manwi rokno han thangya diba? Hwnkhe ang thana hinwi uansukjakno, hwnkhe watwi bo phaikha, hwnkhe ang bo thanani borok logi manliya, aboni bagwi ang thangliya ta. Tamo khe thangwi naina muchungmani ang Udaipur. Finish. Ang sipo. Yang Bibul bai do, chwng bai baksa phaimani no, hwnkhe tabuk khe chwngno no mai mi bogwi sa rwkha hai se. Ang misi sarma bo misi sar maliya. Ang sari maliya. Tabuk hwnkhe mai cha bai ye. Yang tei phainai, yang decoration thanai, yang bisingo. Oro khe kaijakmani bedi do. Adino. Tabuk, tabuk. Oh, tabuk. Thang pai bikha. Norok maisa phuru. Tamkhe last Kalbari. Tabuk wngkha 12ta wngthangkha, hwnkhe overtime wngthangkha. Hwnkhe yang hwnkhe mwsalaima, mwsalaima off wngthangkha. Tamkhe gan. Peter da, Peter phaikhe da. Nwng kusu da mwsakha? Mwsaya ko aswk mwsakha. Koitan simi mwsamani? 12ta. Nwng ani vlog no da nai? Nayo. Nayo na? Mai chakha? Chakha. Ah, do akan. Hwnkhe oro borok tongo koi guna. Hwnkhe hor hor tonglaio bwle na. Hwnkhe tabuk ang bo horon tongkho. Hwnkhe nai nai gana taisa.